Merhabalar beyler bayanlar, sevgili çocuklar. Sihirli Mutfak 01 kanalından Onur ben. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evde klasik makarna yemekten sıkıldınız mı? İşte tam bu video size göre. Çok basit, pratik, malzemesi az, maliyeti de düşük olan bir yemek bu. Fırında yapacağız. Detaylarını biraz sonra videoda hepsini göreceksiniz. Hepinize şimdiden iyi seyirler diliyorum. Evet sevgili dostlar, malzemelerimiz bu gördüğünüz kadar. Bu tamamen isteğe kalmış. Tavuklu da yapabilirsiniz. Sosisli de ben çabuk ve çocuklar da seviyor. Daha rahat pişsin diye sosisli yaptım. 5 adet sosisimiz var. Yarım paket kadar mantarımız var. Burada yaklaşık 2 yemek kaşığı domates salçamız var. Üzerine bir tutam, bir çorba kaşığından biraz daha az kadar diyebilelim kekiğimiz var. Onun haricinde böyle yarım çay bardağı suyumuz var. Domates püremiz, kendi evimizde yaptığımız domates püremiz var. 2 tane soğanımız var. Bir pakette makarnamız var. Biraz sonra da üzerine birkaç böyle ufak sihirli dokunuş yapacağız. Karabiberini, tuzunu ilave edeceğiz. Şöyle geniş bir borcamım var. Hemen ortasına uzun makarnalarımı koyuyorum. Bunu kenara alalım. 2 adet soğanımız vardı. Bunları yemeklik hemen doğramaya başlayalım. Evet dostlar, gördüğünüz gibi hemen doğradık. Bunları alalım şimdi. Makarnamızı böyle bir köşesine gelişigüzel bırakıyoruz. Şimdi sıra geldi mantarlarımıza hemen. Evet. Şimdi doğramış olduğumuz mantarlarımızı da hemen alalım. Bunları da diğer köşesine koyuyoruz. Evet dostlar, sıra geldi şimdi sosislerimize. Buna tavuk sosis de kullanabilirsiniz. Dana da kullanabilirsiniz. Ben dana kullanıyorum. Hangisi daha güzel olur sizce? Bunu aşağıda yorumlarda belirtebilirsiniz. İstediğiniz veya başka yemekler varsa bunları da belirtebilirsiniz. Mutlaka yorumlarınızı esirgemeyin diyoruz. Bunları da alıyoruz. Ayrı bir köşeye. Şimdi bu köşe boş mu kaldı? Hayır, o köşeyi boş bırakmayacağız. Ne yapacağız? Sihirli bir dokunuş yapacağız. Oraya da hemen sarımsaklarımızı doğrayalım. Evet dostlar, demin dediğim gibi de yaklaşık şöyle bir 6 tane de, bu tamamen zevke kedere kalmış bir şey. Sarımsağımızı da ilave ettik. Şimdi şu tarafa geçelim hemen. Şu sosumuzu güzelce bir karıştıralım. Şöyle üzerine gelişigüzel döküyoruz. Döktük mü? Döktük. Üzerinden biraz çekme karabiber ilave ediyoruz. Arkasından biraz tuz ilave ediyoruz. Üzerinden biraz da sıvı yağ ilave ediyoruz. Bitti mi? Bitmedi. En üstüne de daha önceden ısıtmış olduğumuz suyumuzdan ilave ediyoruz. Sudan ne kadar ilave edeceğiz? Hemen onu da göstereyim. Burada bakın malzemeler biraz üst üste geldi haliyle. Bunları biraz böyle kenara yayacağız. Şöyle yaydıktan sonra tam üzerine böyle gelecek şekilde suyumuzu ilave ediyoruz. Evet dostlar, gördüğünüz gibi şahane bir şekilde hazırladık. Bunu 180 derecede 25 dakikada daha önceden ısıtmış olduğumuz fırına göndereceğiz. Üstüne de şöyle bir tane alüminyum folyoyla örtüyoruz. Çok hava alması bizim için önemli değil. Şimdi bu yakışıklı fırına gidiyor. 25 dakika sonra görüşmek üzere. Evet dostlar, 25 dakika geçti. Mis gibi şu anda böyle burnuma kokuları gelmeye başladı. Şöyle üstten bir şöyle güzel mantarın suyu, soğanın suyu, sarımsağın suyu ile birlikte şöyle malzemeleri ufak ufak makarnalarımızı da ezmeden böyle karıştırmaya başlıyoruz. Şuna bak. Mis gibi mis. Şöyle güzelce bir karıştıralım fazla ezmeden. Şöyle kenarlara yayalım. Yaydık mı
yaydık. Böyle mi bırakacağız? Asla. Ne yapacağız? Hemen üzerinden rendelenmiş mozzarellalarımızı böyle güzelce bırakıyoruz. Şimdi peynirlerimiz eriyinceye kadar, üstü gratine oluncaya kadar fırında yaklaşık böyle bir 3-4 dakika, 5 dakika başından ayrılmayın. Bunu gönderiyoruz. Biraz sonra tekrardan görüşmek üzere. Evet sevgili dostlar, üstündeki mozzarella peynirimizi biraz erittik ve en üstüne de ben makarnaların üzerine çok yakıştırırım. Maydanoz veya fesleğen de olur. Ben bugün maydanoz kullandım. Şu görüntüye bakar mısınız? Büyük ihtimalle lezzeti de böyledir diye düşünüyorum. Şimdi biraz sonra tadım için görüşmek üzere. Evet dostlar, en güzel ana geldik yine, tadım anına. Şöyle, bunu da alması biraz zor ama şöyle bakar mısınız? Of. Mis gibi. Şöyle biraz alalım. Şimdi lafı uzatmadan hemen şöyle bir tadına bakalım. Nasıl bir şeymiş. Bir lokma daha almak istiyorum. Şuna bakar mısınız? Şu güzelliğe. Soğanıyla, sosisiyle, maydanozuyla, domatesiyle birlikte. Ciddi çok güzel. Şimdi normal her zamanki gibi bunu tencerede de yapıp aynı şekilde de ayrı ayrı malzemeleri pişirip de yapabilirsiniz. Bunun ne farkı var? Sadece borcamın içine veya tepsinin içine bütün malzemeleri koyduk. Fırına gönderdik, çıkardık. Üzerine kaşarını, en üstüne de maydanozunu veya mozzarellasını koyabilirsiniz. Arzuya kalmış, peynir hangisini seviyorsanız yaptık. Bu bana göre daha pratik geldi. Ama parantez açıyorum. Bir tık daha suyunu fazla koymanızı ben tavsiye ederim. Pişmemiş mi? Kesinlikle pişmiş. Ama suyu çekmiş. Bakın şöyle göstereyim. Dibinde hiç suyu yok. Mantarıyla falan hepsi pişmiş, şahane. Ama bir tık daha böyle soslu eğer ben seviyorum diyorsanız suyunu biraz daha fazla koyabilirsiniz. Onun haricinde lezzetinde vesaire pişmesinde hiçbir şey yok. Çok iyi. Galatasaraylı gel bakalım, öyle kenarda durma. Bugün de maç var. Galatasaray Beşiktaş maçı. Sence ne olur? Bu arada sevgili dostlar, siz de aşağıya yorumlarınızı yazabilirsiniz. Ne olur? Var mı bir tercihin? Yok. Yok. Galatasaray yener mi sence? Evet. Yener diye düşünüyorsun. Hadi bakalım. Şöyle vereyim. Hop, afiyet olsun. Sen şimdi ağzındaki bittikten sonra yorumunu yapabilirsin. Beşiktaş'ta. Şimdi seni alalım bakalım buraya. Sen ne diyorsun? Beşiktaş mı alır, Galatasaray mı alır? Ne diyorsun? Beşiktaş. Beşiktaş alır diyorsun. Süper. Çok güzelmiş. Çok güzel. Şöyle elimle alalım. Al bakalım. Sana biraz fazla geldi galiba. Olsun. Seni de kenara alalım. Galatasaraylı. Nasıl oldu, beğendin mi? Evet. Güzel mi? Normal yaptığımız makarnalardan bir farkı var mı sence? Evet, daha güzel. Bu daha mı güzel olmuş? Evet. Beşiktaşlı'yı alalım, bir de onun yorumunu alalım bakalım. Evet Beşiktaşlı, ne diyorsun? Tadı nasıl olmuş yemeğimizin? Çok güzel. Çok güzel. Afiyet bol olsun. Bugünkü maç için ne diyoruz? Mühim olan dostluk kazansın diyoruz, değil mi? Evet. Siz iki kardeş olduğunuz gibi iki kardeş takım diyelim. Galatasaray ile Beşiktaş dostluk kazansın diyoruz. Sevgi kazansın diyoruz. Sevgili dostlar, biz şimdi bunu ailemizle birlikte güzelce oturup yiyeceğiz. Ne diyoruz? Bu tarz videoların devamının gelmesi için aşağıda yorum yapmayı, beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Onurla kalın.